Azul, azul d rrbeḥ fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yegzem live-nni zgelli-agi. Ur ẓriɣ ara wacu n ssebba i yegzem. Yezmer lḥal d nekkini imi qrib ad d-awḍeɣ ɣer taggara n srid-iw, axaṭer ur wen-d-nniɣ ara ihakkaw, tanemmirt fell-awen i kunwi d-yewwin amecwar-agi yid-i. U daɣen ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ atan seksu-nni d-xedmeɣ akkenni, atan d arqaq, d arqaq, yeɛni d wagi i ilaqen i tmeqfult, atah. Dagi ad d-ibin mliḥ, yeɛni. Wigad ara yebɣun ad t-id-fetlen, ur ilaq ara ad t-ɛetqen mliḥ mliḥ, i wakken ad d-ibin akkagi d arqaq u ad yeɛdel. Ha-t-aya, ad wen-d-iniɣ s tezmert n imekli-nwen, s kra n wigad yakk i yettabaɛen, s tezmert n imensi-nwen, wigad i seqḍeɣ i yi-ssurfen. Akka, lukan i yi-teqribem, ad wen-fkeɣ wigad i yi-qerben. Lameɛna, yeshel maḍi maḍi, d seksu ad t-id-tfetlem, ibawen daɣen rxesit, d ladɣa lawan-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, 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 tanemmirt aṭas, aṭas i kunwi yakk, ama s les commentaires-nwen, ama s imeslayen-nwen icebḥanen, ibeḥḥanen. U ad wen-d-iniɣ timlilit yid-wen di tegnitin i d-iteddun, deg wussan i d-iteddun, ur ẓriɣ ara. Ha-t-aya, fetleɣ-d yid-wen seksu, wigad i yebɣan, wigad ara yelmden amek ara d-fetlen seksu. U ssarameɣ tellam di live, xaṭer ur walaɣ ara les commentaires-nwen, walaɣ yiwen. Iba, ad wen-d-iniɣ ama d argaz ama d tameṭṭut i d-yessutren leftil n seksu, u ssarameɣ tfehmem aṭas, aṭas isem-nsen iɣerbalen, u daɣen llan wigad i d-yesfehmen ama di les commentaires, mačči weḥd-i kan, llan wigad i d-yennan ɣef iɣerbalen, amek i sen-qqaren, tzemrem ad tkecmem ɣer les commentaires, ad d-ddmem yirkelli s kra n wigad yakk i d-yerran, yeɛni lɣaci nniḍen di les commentaires, llan wigad amek i qqaren i yiɣerbalen, uɣerbal amcercer, aɣerbal n seksu, akkagi, même deg-sen, yeɛni, yella d acu ara tlemdem. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, u timlilit yid-wen di sridat i d-iteddun, ur ẓriɣ ara melmi, lameɛna ur ken-ttɛahadeɣ ara. Atah tmeqfult n wass-agi, wa tt-id-seggriɣ s yiɣi. Aql-i xedmeɣ-d ifelfel aqerḥan, ifelfel n ṭerci aḥlawan, yeɛni atan xedmeɣ-as lemleḥ. Ad wen-d-iniɣ nekkin ur cqecreɣ ara ifelfel, ladɣa ma yella akka qerriḥ. Nxeddem-it kan mi ara ilin inebgawen, ur tteffreɣ ara fell-awen. Akk s lebṣel atan. Ma d tteswira d les photos, ad tt-id-serseɣ ticki ɣer Facebook. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen, u ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas.